Kharsi matai kaisa tipra sarokni khatungjaak mukumu hukum mukum bai karangjak matai phiaba o matai kai khani o chini tipra sarok ni bisingo help khlainai chubanai ba o samungo chontai galim rokno karei mungsa jagao barjar jagya o barjano no sanai salthang hangkor naikol phang Dr. Bishal Kumar ni thani tini sanmung blai yafarika tipra mothani rungsrnai bedek TISF borni kok sungmung wngkha tipra sarokni hukumu tipra sani sirsiti bai karangjak o matayo phanye rokno chuba nani simi sengei kwbangma kathar samungo bahaino sini tipra salukorokno sebrajagya aboni bagino taklaini simi matayo phainai rokno chuba chukhainani baksa thungjago baksa sekprojago abhairokni yakakna bagui tiprasa rungsrnai motharok bahaino tabo chuba sunani volunteers ni samung tangnani bagui o deputation dimani kok sai khnarka Dr. Bishal Kumar ni thani koiblai ramani yagulo TISF ni adong rok borni bisingo tongmaikha convener Uttom Tripura tai Rahul Devarmana khobai juda juda adong rok media rok singtini first time makai abono sini naji Tripura kaisa kotor mutayong tongo o mutayong khatsi mutayni jeng saimano je 14 deputa mutai o jagarago kono somoye TISF phanandi je kono Triprasa singolo volunteer bo mayako help desk obo Triprasa ne ongo kurui te plus sing TISF tabo appeal khaika je oro volunteer bo TISF phanong to Triprasa na tongna nangnai kumuti Triprasa na tongna nangnai te plus help desk TISF ni kaini help desk khuljangnai DM rabon ti salaka tangga amuni full power tabu DM ni oro ni khnaga jeng sonjara ko sana parewo jeng DM phai mala phaika DM rabon saka abo bela nangmani kok tangi nol kha kriyong nai bain saka bosongno jeng salainai saka bosini nama rokna rokha engka bo tabu oro ni main chairman hingkai o jaga ni MLA o MLA bai bo kok salai jeng pumuti udanai bo MLA tabo khayapuni MLA Roton Chakraborty ongna bo bin yago engka bini bo jeng kumuti ongnai kumuti o jeng danenan bage bo kok sai tongnai saka tangi gai jeng saimana nangnai kumuti habai tamo ke choli tong tamo process ong tong bage melang tong jeng sina nangu tangi tip government je norok ni bisingo to dak to tipramot khan bising ni bedek noblana tipramot faimani to asu salmari like thaka norok je tini si norok o daga san khoi asu salmari sabo ora handle khai tong eba tangi norok bawon khlai tini o bichu khaina amoni region tamo asu nagele saimia ba jungnai tongkha 40% jengbo khachi thango kebo sangya ba oja jung nugo je bonon borong rok mangsi nugo 20% nugya singapore jung chai tongmani ba takalai tabo ngai jung DM direct face to face malai kok sanan ma bhaikya tangi chonjai thang ba nu khana TISF rok ma chonjai rok tangi meeting rok khaka kok salaka kaise kumuti rok khalaka singapore ti saiman thanga je ate hate process choli tongo jung saimia corruption rong tongo bui rok phaigang ga bunyo kaham ga naya rok sini mondir rok rang sanlayo o lain besar rok rang rok mangi rok kemalayo sini borong ate hekengma allegations rong tongo engka pun tini jeng DM phai malaka je jeng kumuti udana nangnai kumuti bahage chaloi tong bahai process choli tong puja khanya ga tamo issue ong tong singapore saimana nangnai saimang ga je problem saimang ga je solve khanya ni lembai jeng tini kumuti habe bage DM ne phai saka request khaika bo kumuti bagi salainin saka bat jone help desk tabo ang lukulongno kabumung tongnai je tini TISF ni bo khuduite help desk tongna nang tongnai melawa nor je kono problem khai jeng phai contact khaiman nai o jaga melawa tongnai help desk abo to je sani tono naikani unko na jaga to tono ni ne ani kire jodi ara naikani khaja ke tong kai nor alada ba be tangai abo no demand khlainya ni nangka kuno karon da tong kuno kaisa harassment ba kuno problem da tong a jaga haini bagi to nor a jaga o ini help khainya ni bagi kin chini je Triprasa rok ni bisingo kaisa help khainya ni bagi jan nor aba haike bound khlai khainya nangka abo ke sai kana bo sana bo ini masih ya DM office ini simi ya prothom DM office kharsi mutani bagi hemani kengma barno haikya sini president sir sini TISF ni president borom gunang sajra de borom bo kengma barno haikya oro tai aro bo tamnai kharsi mutai bo thangai aro chontai bo malakya kengma bar saldegi no omoni tei jungbudike solution manai mane ajago je oko tamnai mutayo je chontai tongai rok boro order jeng jalo khlaijak agini theke no mane oko tamnai 10 বছর 10-15 বছর মানে সিমি অনেক কষ্ট বড় ন
तमने सरकार बाटा रुओ ओके को तमने मानी रोक रु रेशन रोक रु ओके आमो काम काय आपरो डिलीवरी या ओके लास्ट ईयर नि सिमिंग के तमखा थांगै जेफ्रो महारानी बाय को तमने चिनि प्रेसिडेंट सर जेफ्रो थांगै नुगैखा अनेक जोंजाल खलायजा गंमा नेटार डेली कग्र फायौ हाय हाय खायनै हिनै रनाय हिनै हायपनो मासपनो आ इनिशिएटिव ना हाया ओंका आमनो जों चिनि TSM president amono dukho nangjagai bo daily life ka DM sir bai malaka DM sir ni bo kaham no response bo naika